Este automasaje es bueno para todos y si tienes bruxismo, mucho más. Vamos a ir a maceteros que cierran la boca y llevan la mandíbula hacia adelante. Se origina en el arco cigomático y termina aquí en la mandíbula. Entonces vamos a venir desde arriba, también buscando puntos dolorosos, suave, muy suave. Es muy sensible esa zona, nos quedamos 30 segundos en cada zona sensible, seguimos, terminamos. Cuando terminamos vamos al centro y lo que hacemos es bajar, esperar 15 segundos o un poco más, subimos, como estirando el tejido adentro, nos vamos hacia atrás, hacia adelante y luego nos venimos en la dirección de las fibras, relajando. Listo. Suave, recuerden. Espero que les funcione. Chao.